رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметлубур, Аллагьзи эмир гана Пайгъамбарзаз, صلى الله عليه وسلم, рикӀел хъугъуникай, гьакъикъат лугьузва, рикӀел хъугъуникай лугьузва, муъминриз, мусурманриз лугьузва, файда аваз лугьузва. Къенин жуьмядал рикӀел хъийиз кӀанзава, гьуьрметлубур, Пайгъамбарзан весияр ва Къуръанзан Аллагьза дишегьлийрихъ галаз, жи юлдашрихъ галаз чна чан фин жуьре тухвана кӀанзаватӀа, гьадакай, إن شاء الله, къе чна ваъза ийизва, гьа жи хиве авай кӀвалахар чна рикӀиз хъийизва. Гьакъикъатса, гьуьрметлубур, дишегьлийрин, уьлуьк итимзан, итимрин кӀвалахар, хиве акъудна кӀанзавай кӀвалахар пара ава. Амма, гьуьрметлубур, Къуръанза, بسم الله الرحمن الرحيم, Аллагьза лугьузвайвал: وعاشروهن بالمعروف, чуьне лугьузва, вичин лугьузва, хизанрихъ галаз адатлувал аваз, дуьзвилиз твахай лугьузва. Ва маса аятда Аллагьза лугьузва хьи, بسم الله الرحمن الرحيم, وأخذن منكم ميثاقا غليظا, чна лугьузва, чавай къачунва лугьузва агьд, яни договор, хиве авай ихьтин еке, ихьтин ответственный договор чна чалай къачунва, яни дишегьлийрик рахана. Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, вич и дуьньязай физвай чӀавуз эхиримжи келимаяр пуд жуьре лагьанзава. كان يتكلم بهن حتى تلجلج لسانه وخفي كلامه. Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, вичин эхиримжи миз лугьузва, зурзаз лугьузва, гьа кичӀе яз лугьуз, гьа гафар лугьузва. Сад лагьайди: الصلاة، الصلاة. Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, веси тунва чуьне капӀ, капӀ, яни чна хиве авай жи Аллагьза тунвай капӀ дуьздаказ акъудун патал. وما ملكت أيمانكم, и вичин хиве авай а чӀавуз фихьтин инсанрихъ а чӀавуз а девирда авайди лукӀар. И гьабуруз Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, веси тунва, чуьне лугьузва, чуьн гьа лукӀарихъ галаз дуьз тухун патал. لا تكلفوهم ما لا يطيقون. Чуьне лугьузва, абурун хиве тумир лугьузва, абурав хивехъ такъуз жезвай шейэр. Ва пуд лагьай весин: الله، الله في النساء. Пайгъамбарза хьи, я Аллагь, я Аллагь лугьуз, чуьн лугьузва, вичин папариз лугьузва, дуьздаказ килигай лугьузва. Яни гьа жи юлдашрин, жи папар вилик чна гьабурав тежезвай кӀвалахар чна гьабурав тӀалабун дуьз туш. فإنهن عوان في أيديكم. Гьакъикъатда лугьузва, абур лугьузва, лукӀар лугьузва, вичин гъиле ава. Аллагьза, гьуьрметлубур, абур лугьузва, чвез лугьузва, аманат яз ганваз лугьузва, и чвез гьабур гьалал хьанваз лугьузва, Аллагьзан тӀвар алаз. Яни чна никягьзавай чӀавуз Аллагьзан эмирзалаз лугьузва хьи. И Пайгъамбарза, гьуьрметлубур, ибур вич и дуьньязай Аллагьза къахцузвай чӀавуз пуд веси тунва. Сад лагьайди капӀ камалудаказ, капӀ тун тавун патал, капӀ дуьздаказ хиве акъудун патал. Кьвед лагьайди, гьуьрметлубур, гьакъикъатда и гьадисда лукӀар лугьузватӀани, амма гьи гьалатда лукӀар авач, амма эгер чун са кӀвалах хьана чӀехиз ятӀа, эгер чна кӀвалах гузвай инсан ятӀа, жи гъилин кӀаник чахъ жи рабочияр аватӀа, гьуьрметлубур, чна гьабуруз дуьздаказ гьабуруз къвезвай гьакъ гана кӀанзаваз я, и гьабурав чна гьабур тавуна кӀанзавай кӀвалахар тӀалабна кӀанзавай туш, ва пуд лагьайди, гьуьрметлубур, чна жи хизанрихъ галаз, яни жи юлдашрихъ галаз чна дуьздаказ адатлувализ тухвана кӀанзава ваз. Има Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم эхиримжи веси я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва хьи: من صبر على سوء خلق امرأته أعطاه الله من الأجر مثل ما أعطى أيوب على بلائه. Эгер, лугьузва, ни сабур гьа ийизватӀа вичиз гузвай зиян, жезвачни гьахьтин дишегьлияр, гьахьтин сусар, чпин итимдиз зиян, зиян фикӀ гузвай, яни абурун гафар, чӀалар ихьтин са жуьрена, ихьтин са шей итимдилай гьамиша нарази хьун, итимдивай гьамиша са шей тӀалабун. Гьа кӀвалахар ни, лугьузва, эхзаватӀа, лугьузва, Аллагь патиз, Аллагьза адаз гьахьтин ажр гузва, Аюб пайгъамбарза عليه السلام гайи гьадан кьилиз ихьтин балагьар атана. ومن صبرت على سوء خلق زوجها أعطاها الله مثل ثواب آسية امرأة فرعون. Эгер, лугьузва, дишегьлийри чпин итим эхзаватӀа, сифте Пайгъамбарза гьадис лугьузва хьи, ни папан зиян эхзаватӀа, ахпа гьадис лугьузва хьи, фин, лугьузва, дишегьлиз, фин дишегьлиз вичин итимдин зиян эхзаватӀа, яни итимдиз зиян гуз вичин сусаз, вичин юлдашдиз, и гьа дишегьлиз амма эхзава. Гьадаз, лугьузва, ажр гуз, лугьузва, яни гьадаз саваб гузва Асиядиз. Асиядиз чаз чизва, има Фиръавнан паб тир и дуьньязал, амма итимдилай адаз аси къвезвачир, и вичин итимдиз гьа авун кӀанзавай кӀвалахар ийизва, амма Аллагьзан чӀалахъди инанмишвал гъана, Фиръавна адаз азабар ганатӀани, вучнатӀани, амма Аллагьзакай элкъвенач, ам и дуьньязай дуьздаказ, муъмин яз фена, и гьадаз ажру я хьи, Мугьаммад пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم ам юлдаш жезва женнетдиз. Гьимана жи фикӀ лугьун, жи вахари чпиз, амма на вооружение къачуртӀа хъсан я ман, мад Фиръавн хьтин гьи алат азабар гузвай хьтин, амазвай хьтин, Фиръавн хьтин кас бижаат ава. Гьа тӀуьна гьимана са зурбур шикаят тавун хъсан я. Ктаб кхьенвай инсанза лугьузва хьи, ваз чир хьухь лугьузва, хъсан къилих лугьузва, дишегьлидихъ галаз, има лугьузва, вири на ви хивехъ акъуднавач. Яни чна итимри чун жи кӀвалера, жи юлдашрихъ галаз чна чун хъсан тухузватӀа, има жи хиве авай кӀвалах акъатнавач лугьузва. Бал лугьузва, احتمال الأذى منها. Наоборот лугьузва, гьабур гузвай зиян лугьузва, гьам чна ялзавай чӀавуз, гьам чна эхзавай чӀавуз, гьа чӀавуз акъатзаваз лугьузва жи хиве авай кӀвалах. Яни чна жи хизанрихъ галаз чун хъсан тухузватӀа, им жи хиве авай кӀвалах акъатнавач, эгер чаз жи папари зиян гузватӀа, и чна гьам эхзаватӀа, эхин фикӀар, гафуна хина лугьузвайвал, яни дишегьли хъилез акъатзава, вуна адахъ галаз кьил кьазвач, вуна икӀ са зарафатарна, ихтилат дегишарзава. Маса икӀ жезвайбур специально дяве кутаз кӀанзава кӀвале, вун гьа ситуациядизни икӀ хъитилдаказ, аярдаказ, себ-себ тавуна экъечӀзава, яни вун гьа дишегьлидин макрузаз сакӀани ада вун гъиз жезвач ман, адан чпин гьабурухъни чпин хитростар ава хьи дишегьлийрик. Дяве кутун кӀан хьана, любой са мелочдилай башламишна чаз чизва, ахпа гьана агъатӀуз къвез язин. Гьа гьам лугьузва, эгер гьахьтин къилих нехъ аватӀа лугьузва, гьа инсанза лугьузва, вичи лугьузва, вичин хиве авай кӀвалахар акъудзава лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Аишадихъ галаз са йикъаз, фикӀад лугьун чна лезги чӀалаз, ихьтин рахунар хьана. Пайгъамбар пайгъамбар я, Аишади Аишади я, и кьула рахунар хьана. Рахунар хьана, أدخل بينهما أبا بكر. Гьабурун кьулаз лугьузва, гьибурун рахун секинарин патал лугьузва, Абу Бакр атана лугьузва. Аллагь рази хьуй, и Абу Бакракай шагьид хьана лугьузва. فقال لها, Пайгъамбарза Аишадиз лугьузва: вун рахазан лугьузва, тахьайтӀа зун. Яни Абу Бакрахъ галаз, Абу Бакр чаз чизва, има Аишадизан дидаш я, кьула рахун хьанач, жибурун лугьузе, за ви дидаш гъиз, за ви дидедиз шикаятзава, икӀ за, акӀ за, гьам виридахъ жезваз, мад кьван момент. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Аишадиз алукьзава: зун рахазан лугьузва, вун. Аишадиз лугьузва хьи, Вун рахахъ лугьузва, ну лугьузва, вуна гьакь лагь лугьузва. Вуна ихтилат ая лугьузва, тек са и ихтилат Абу Бакраз, Аллагь рази хьана, Аллагь рази хьайи Абу Бакраз гьи ихтилат хьайила, Абу Бакра вичин рушахъ Аишадизихъ сад галазва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, يا عداوة نفسها, эй лугьузва, нефсин лугьузва душман лугьузва, أو يقول غير الحق, бес за лугьузва, гьакьдилай маса вуч лугьуз лугьузва. Абу Бакраз суал гузва. Аишадиз условие эцигна, вун рахахъ, только на гьакь лагь. И ихтилат Абу Бакраз, Аллагь рази хьайи, вичин рушав хьайи кумана, Абу Бакра идаз сад икӀ тербия гун патал сад чкӀизва, ахпа Пайгъамбар лугьузва хьи, يا عداوة نفسها, эй нефсин душман лугьузва, бес за лугьузва гьакьдилай гъейри маса шей лугьузвани? فاستجارت برسوله صلى الله عليه وسلم. Гьи араз Аишадиз уже Пайгъамбарзав куьмек тӀалабзава. وقعدت خلف ظهره, и Аишади гьерекатна лугьузва, Пайгъамбарзан далдизахъ чин жезва, فقال له النبي. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Абу Бакраз лугьузва: لم ندعك لهذا. Чна лугьузва ваз идан патал ша лагьай туш лугьузва, ولا أراد منك هذا. И чаз лугьузва, яни вичизни Аишадиз вавай им кӀанзавай тушир. Гьадин, гьуьрметлубур, чазни гьина еке ама ава, тарс хкуд жезва, инсанрин кьиле хьайитӀани, килиг, фикир це, гьуьрметлубур, Пайгъамбар ятӀани, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьа дережа авай, виридалай багьа кас, виридалай багьа Пайгъамбар, то, гьуьрметлубур, Аишадизахъ галаз ихьтин къалар, ихьтин са жуьре абур акъатна, ада лугьузва хьи, зун пайгъамбар я, зун икӀ я, акӀ я, даже жибуруз кеф гуз эхир, атана дадаш са кьаз гагатӀа, са икӀ тербия гатӀа. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи Абу Бакраз, эй нефсин душман лугьузва, чна лугьузва, ваз и патал ша лагьай туш лугьузва, я чаз им вавай кӀанзавай тушир. Гьадин, гьуьрметлубур, и Пайгъамбарзан и то гьахьтин моментар хьана, хъсандаказ экъечӀзава гьа ситуация, гьахьтин ситуация. وقالت له مرة في كلام غضبت عنده, са маса йикъаз лугьузва са дишегьлиз Пайгъамбарзалай нарази хьана, أنت الذي تزعم أنك رسول الله. Пайгъамбарзаз къелкъвена лугьузва хьи, вун я лугьузва, яни лугьузвазни гьа зун пайгъамбар я. Пайгъамбарзаз хъел атана са дишегьлиз, Пайгъамбарзаз гьи ихтилатарзава. واحتمل ذلك حلما وكرما. И Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадан ихтилатарни лугьузва, икӀ хъсандаказ, хъуьтуьлдаказ кьабулна, са кӀусни икӀ пашман тахьана, са кӀусни хъилиз такъатна. Има, гьуьрметлубур, эгер чаз чи кӀвале са ихтилат ийизватӀа, дишегьли ма, дишегьлияр чаз чизва, абур аслу бине чӀурун кӀарабзакай халкьнавай чӀал Адам عليه السلام. Гьуьрметлубур, са зур инсанри лугьузвайвал, яни ам лугьузва чӀурун кӀараб я, адахъ акьадар пара акьул авай туш, ам акьадар прямойяр мийир. Я гьадисдиз, гьуьрметлубур, аятдиз алимри толкование гузвайвал, абур лугьузва хьи, яни чун алахъмир лугьузва ам прямойриз, чуьне ам хаз лугьузва. Яни фикӀар, гьар са ихтилат са дишегьлизан, гьар са адан кӀвалахик инсанар галкӀуз хьайитӀа, инсан итимриз, гьа чуьлуь-куьлуьр экъуьз хьайитӀа, ам гьа чӀавуз хазвай, гьуьрметлубур. Ам лагьай чӀал туш дишегьли кичӀез я, абурухъ акьул авай туш, абур чӀуру кӀарабзак кьунваз. Ва, гьуьрметлубур, абур нервиз мумкин фаз акъатин, абур икӀ фикир тавуна ихтилатар мумкин пара икӀ, ну, гьуьрметлубур, гьабурухъ, гьа итимриз гьабур кьабулзавай жуьре чир хьана кӀанзава. Гьуьрметлубур, гьа алимри гьадисризни гьа жуьре аятриз толкование гузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, إني لأعرف غضبك من رضاك. Аишадиз лугьузва хьи Пайгъамбарзаз, заз лугьузва ви хъелни разивал чир жез лугьузва. Аишадиз лугьузва хьи, وكيف تعرفه؟ Ваз фин жуьре чир жезва заз хъел авун или зун рази янвал? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, إذا رضيت قلت لا وإله محمد. Вун зал рази чӀавуз лугьузва, вуна лугьуз лугьузва, яни Мугьаммадан Аллагь, Мугьаммадан Рабби. Яни кьин кьаз, ин гьакӀ ихтилатзавай чӀавуз, Пайгъамбарзаз тӀвар кутазва. وإذا غضبت قلت لا وإله إبراهيم. А вун залай лугьузва нарази чӀавуз, вуна лугьуз лугьузва Ибрагьиман Рабби, Ибрагьиман Аллагь. Яни Пайгъамбарзан тӀвар Аишадиз вичиз фикӀад лугьун кӀанзавал тахьана, Аишадиз рахазвай чӀавуз или кьин кьазвай чӀавуз Пайгъамбарзан тӀвар хкудна, хъел авай чӀавуз Ибрагьим пайгъамбарзан, عليه السلام, тӀвар тузва, яни Ибрагьиман Рабби. قالت, Аишади лугьузва хьи, صدقت وإنما أهجر اسمك. Вун гьакь я лугьузва Пайгъамбардихъ галкӀвена. А заз лугьуз амай авай чӀавуз за ви тӀвар кьазвай тушир лугьуз, кьазвач лугьузва. Анас رضي الله عنه гъизва гьадис, лугьузва хьи, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайгъамбар лугьузва, виридалай пара أرحم الناس بالنساء والصبيان. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم виридалайни регьимлу тир лугьузва сад лагьайди дишегьлийрихъ галаз, гьуьрметлубур, кьвед лагьайдини има аялрихъ галаз. Яни Пайгъамбарзахъ гьа тӀвекьилин итки, ама вуч я лугьузва, яни предел аялрихъ галазни, дишегьлийрихъ галаз, гьа адарни ама регьимлу тир. Ва Пайгъамбарза, гьуьрметлубур, маса гьадис лугьузва хьи, خيركم خيركم لنسائه. Квекай лугьузва хъсанз ва квекай хъсанз лугьузва, има лугьузва, вичин папарихъ галаз фима хъсан ятӀа, гьама хъсан я. وأنا خيركم لنسائي, и зун лугьузва зи папарихъ галаз хъсан я лугьузва. Гьуьрметлубур, ина гьадисдиз, конечно, тафсир гана кӀанзава, фикӀад, яни дишегьлийрихъ галаз кьил акъудзавайбур, има еке макьам авай инсан я. Еке итки алимри лугьузва хьи, итки еке кӀвалахар хьана лугьузва, кьвед-пуд папар авайбурухъ галаз, фикӀад лугьун, гьабурухъ галаз решаться вопросар лугьузва. Яни инсанза эгер са папа хьайила чаз аквазва кьил акъудиз жезвачтӀа, эгер кьвед-пуд, кьуд папа авайбур, гьабурухъ вирида кьил акъудзаватӀа, гьакъикъатса а инсанза уровень, адан макьам еке я. Им, гьуьрметлубур, чаз чир хьана кӀанзава, любой са мелочдилай, фикӀад лугьун, жибур лугьузвайвал, цӀуьцӀрекай фил туькӀуьрна кӀанзавач. Яни инсанза са зур тихизвай моментар аваз я, са зур сабурзавай моментар аваз я. Яни дишегьлидихъ галаз кьил туькӀуьрна, дуьздаказ гьарай такъудна, чпин кьил хуьзватӀа, гьам, гьуьрметлубур, Пайгъамбарза лугьузвайвал, талгьайтӀа ам четин кӀвалах я. Пайгъамбарза гьатӀа лугьузва хьи, квекай хъсанз гьам я лугьузва, фим вичин папарихъ галаз хъсан ятӀа. Инал са ихтилатиз кӀанзава, имам Ибн Касира вичин ктабза гъизва история са инсанзан. Кьве дуст лугьузва сад, тамай яшамиш жезвай са дуст кьил цаваз фена, идаз вичин дуст тахьуна кӀарасар гваз хтиз, и кӀарасар вичин кӀвалаллаш, гьуьрметлубур, кӀарасар, вагьши гьайван, асланзан кӀвалаллаз им гьи жуьре хтизва. Хтана, кӀарасар эцигна, кӀвализ хъфена, кӀвале аваз мусибат я. КӀвале жибур лугьузвайвал талбаяр гелегьен, и папан сив чӀуру, и папа вичи вижезай зиян гузва, ахпа, гьуьрметлубур, идаз гьи кӀвалах са жуьре акуна, ида куьтӀнач. Са кьадар вахт жезва, инсан мад ида кӀвализ атана, идаз аквазва хьи, вичин дуст абур алаз хтизва, тамах кӀарасар алаз, и кӀарасар вичин кӀвалалла. Гьуьрметлубур, идаз и кӀвалах махтӀал хьана, кӀвализ фена, кӀвале уже маса паб ава, кӀвале авай пабни, аяр лагьана, ахъа чина, икӀ хъсан иткин, атай мугьман кьабулзавай, хъсан иткин фагьум гузвай гьихьтин дишегьли. Ахпа ида вичиз лугьузва, зун алатир сефер атана лугьузва, заз ихьтин кӀвалах акуна, гьил атана ихьтин кӀвалах акуна, идан мана вуч лугьузва. И инсанза лугьузва хьи, заз а чӀавуз лугьузва, Аллагьза лугьузва, гьахьтин зиян гузвай паб ганва, заз даже аслан гьайван лугьузва, амма муьтӀуьгъарнава лугьузва. Аллагьза заз гьил жуваз муьтӀуьгъарнавай паб гана лугьузва, но а нямат лугьузва, зав Аллагьза къахкъудна лугьузва, гьатӀа лугьузва, за шала, яни кӀарасар лугьузва, жуваяй лугьузва. ГьатӀа, гьуьрметлубур, инал лугьуз кӀанзава, эгер чна эхиз хьайитӀа, гьабурухъ къвезвай чаз зиян, гьабурухъ чна кьил акъудиз хьайитӀа, Аллагьза еке дережаярни гуз, иншаллагь. Умар асгьаб, Аллагь рази хьуй, гьадан девирза чаз чизвайди я, мадан рикӀел кьаз, иншаллагь. Умар асгьабан девирза са инсанзаз, са сагьабзаз шикаятиз кӀанзава, гьуьрметлубур, вичин папалай. Умар асгьабан кӀвалин мукьуз атана, кӀвалин патагиз атана, идаз ванар хьизва. Ванар хьизва, къати ванар я, халифзаз вичин юлдашдиз са вуч ятӀани лугьузва, и халифзан авун вообще авач. Гьуьрметлубур, и инсанзаз, сагьабазин ихтилатар хьана, хъфиз кӀанзавай араз хъфизвай чӀавуз има Умар асгьабаз аквазва. Умар асгьабаз акурла, Умар асгьаба жузазва вун атана, са куьн чуьн патал хъфизва. И инсанзаз лугьузва хьи, захъ лугьузва ихьтин кӀвалах авайди лугьузва, зи юлдаш лугьузва, заз зерил гузва, яни месигиз маса ихьтин абур, кӀвалин хизанзан са гафуназ проблема я, заз ваз шикаят ийиз кӀанзава, а заз хьина, ви юлдашза фихьтин ихтилатар, фихьтин къаларзаватӀа вахъ галаз, заз лугьузва, гьим бес хьана лугьузва, за фикирна лугьузва, эгер халифзан папа икӀ тухузватӀа, зи папа лугьузва, тухвана зав эхиз жезвачни. Я Умар асгьаба идаз лугьузва хьи, заз лугьузва, зан патал ада вири гьа ийизва лугьузва. Яни зи аялриз ада фу гузва лугьузва, зи пекер чуьхуьзва лугьузва, зан ада гьарамзакай хуьзва лугьузва. Яни къаткан-къарагъан вири зан рази гьа ийизва лугьузва, и гьам са кӀус раханаз лугьузва, адал вуч жезва лугьузва. Гьадин, гьуьрметлубур, чнани гьадакай еке тарс хкудна кӀанзава. И, гьуьрметлубур, чна сарахъна, рикӀел алудна кӀанзавач, има чаз жи Аллагьзи чаг ганвай жи хизанар, ибур чаз аманат я. И, гьуьрметлубур, а аманатрин паталай чна Аллагьзин вилик жаваб гузвайди я. Къуръанзан Аллагьзи лугьузвачни, بسم الله الرحمن الرحيم، قوا أنفسكم وأهليكم. Чуьне чуьн хуьх, вичуьне вичин эгьлияр хуьх. Гьадин, гьуьрметлубур, пара чӀавуз има садазни сир туш, алай девирдиз проблема я, виридаз кӀанзава чпин вахар, чпин рушар хъсандаказ гьабурухъ галаз, гьабур итимар, са икӀ къал-макъал тахьун, гьабурухъ вири хъсан хьун кӀанзава. Амма, гьуьрметлубур, а чпиз гъанвай сусарик абур башламишзава. Амма ихьтинзи, ада икӀна, ада акӀна, ада миз ихьтинзи, ада ихьтин кӀвалахарни гьинра ава, ада, гьуьрметлубур, вири чӀуру кӀвалахар абуру кхьизва. Гьадин, гьуьрметлубур, эгер чаз кӀанзаватӀа жи рушар, жи вахар фенвай чказ гьабур хъсандаказ яшайиш хьун, гьабур чпин итимрихъ галаз къал такъудин, гьуьрметлубур, чнани жи сусар гъанвай эхна кӀанзава. Эгер чна жи сусариз йигъ тагуз, йигъ гузвач, и чаз кӀанзава хьи жи вахар, абур, рушар фенвай чказ бахтлу хьун. Амма адат авач има, яни ана справедливость жезвач, гьуьрметлубур. Гьа и вири Аллагьзи эмирзалаз къвезвайди хьи, чна чун фикӀ тухвайтӀани, чаз чир хьана кӀанзава, чахъни гьакӀ тухузвайди. Гьатуна чнани хкигъна кӀанзава. Матазни, гьуьрметлубур, парабуру фикӀ лугьун, лугьузва вирида, маса икӀ динза авайбурани, инсанрани гьикӀ са кӀус динзакай яргъабур вирида лугьузва хьи, яни капӀни тӀаатни фарз алукӀна исламза амазва, жи лугьузва дишегьлияр фикӀ, жи гьабурун праваяр вири къахкъудна, яни абурукай и дуьньязал уже абур лугьузва сират тунвайбур я, гьана, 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 гьахьтин ихтилатар, гьуьрметлубур, гьакъикъатса исламза хьтин дишегьлидал эцигнавай къимет санани эцигнавай туш. Бес чаз чизвачни, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم этирзаз дишегьлийрихъ галаз фин жуьре тухузвайтӀа. Этирзаз фин жуьре дишегьлийриз фихьтин азабар гузвайтӀа. Амма, гьуьрметлубур, Пайгъамбар жегьилиз вахтунда хьанвайди я, эгер дишегьли аял жезватӀа, сифте ам позор яз кьазва. Эгер, гьуьрметлубур, вахъ папар ихьтин абур аватӀа, абур гьа жуьре амзава, отношение ийизва гьабурухъ галаз как имущество яз. Гьабур наследственный яз са масадазни тазва. Амма, гьуьрметлубур, дин атана, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم жегьилияр лугьузватӀа сад лагьай руш хьана има позор я, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Аллагьза патай гьакь лагьана хьи, сад лагьай дишегьли авлад хьана кӀвалин къене лагьана, адаз, гьуьрметлубур, берекат жезва лагьана. Яни сад лагьай инсанзахъ руш хьанватӀа, а кӀвалин къене Пайгъамбарза гьадисда лугьузвайвал, берекат жезва. Маса гьадисда Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, сагьабайрихъ галаз ацукьнавай чӀавуз, чуьне лугьузва, чуьне заз амма гатӀа, яни чуьне заз гаф гатӀа лугьузва, пуд руш хьана дуьздаказ тербия гатӀа, чуьне гьабур и гъуьлуьз гайитӀа, Пайгъамбарди лугьузва хьи, вичин кьве тӀуб къалурна, за гьадаз лугьузва, гаф гузва, яни за гьадаз обещатьзава, гьи зи кьве тӀуб хьтин гьам кас женнет жездан. Гьуьрметлубур, са сагьаба лугьузва хьи, я Расулуллагь, захъ лугьузва са руш, захъ кьве руш ава лугьузва, зан жезан? Пайгъамбарди жаваб гузва, вун жез лугьузва, эгер дуьздаказни тербия гана, гъуьлуьз гайитӀа. И са сагьаба лугьузва хьи, я Расулуллагь, лугьузва, захъ са руш ава лугьузва, зан жезан лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, вунани лугьузва, са лугьузва рушаз дуьздаказ тербия гана гъуьлуьз гайитӀа, вун жез лугьузва. Гьуьрметлубур, фикир це, фихьтин бахт ятӀа, чаз фихьтин ама аватӀа рушарикай. Чаз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин гьадис са шакни авачиз гаф ганва, эгер чахъ са руш, кьве руш, пуд руш хьайитӀа, и чна гьабуруз дуьздаказ тербия гана гъуьлуьз гайитӀа, и жи хиве авай чна аманат акъудзава, дуьздаказ тербияни гузва, гъуьлуьзни гузва, чна а жи хиве авай аманат ийизва адан итимдиз, и, гьуьрметлубур, гьа аманат акъудна, Пайгъамбарди гаф ганва, вичин кьве тӀуб хьтин гьа кас женнет жездан. Гьадин, гьуьрметлубур, фикӀ лугьун, чна жи кӀвалахар, хиве авай кӀвалахар дуьздаказ акъудиз хьайитӀа, إن شاء الله, гьа гьадисрик чунни куткузва. Эгер, гьуьрметлубур, чаз наразивал жез хьайитӀа, чаз маса икӀ инсанрин са гаф лагьана гьадакай хъилез акъатна, гьадахъ галаз кьил кьуна, гьадахъ са еке шей авуртӀа, гьуьрметлубур, чун а ихтилатар, а фитнеяр гваз яргъаз физвач. Ва, гьуьрметлубур, паразни проблема жезваз я, гафунихъ, жегьилри сифте мехъерарни ама ина, дишегьлийрикай, чпин юлдашрикай фикӀ, гафунихъ инсанза тавун кӀанзавай кӀвалах я, не то что вичин папаз ва вири аманат, гафунихъ, гьарам я, гьуьрметлубур, итимзани, вичин юлдашзан кьалаз жезвай сир. Яни садазни чир тахьана кӀанзавай шей, эгер инсанза ахъайзаватӀа. Са тафават авач, гьуьрметлубур. КӀанзава дишегьли хьурай, кӀанзава итим хьурай, чпин кьала авай сир, има, гьуьрметлубур, садазни ахъайна кӀанзавач. Эгер, гьуьрметлубур, чаз аквазвай жуьре гьи алат, гьи алат хьанва телефонар, ада башламишзава са вичин дез звонить ийиз, вахаз звонить ийиз, икӀ, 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 ахпа, гьуьрметлубур, жезва фитне. А Пайгъамбарди вуч лугьузва? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьарамнава. Яни адак еке гунагь ава, итимзани, сасан кьала жезвай кӀвалахар тафават авач, кӀанзава диде хьурай, кӀанзава ба, вах, тёща, дес, са разница авач, гьуьрметлубур, ам акъудна кӀанзавай ихтилатар туш. Парабур авам жезва, любой са мелочь хьана, ахпа башламишзава советникар акваз. Идаз зингзава, адаз зингзава, гьатта лугьузва хьи, вуна икӀ ада я, ада лугьузва хьи, вуна икӀ ада я, и башламишзава, гьуьрметлубур, вроде бы са мелочь я, и гьа мелочдикай еке ама туькӀуьрна, ахпа уже жезва, Аллагьди яргъазрай, разводар, маса-маса абур. Жегьиларни, гьуьрметлубур, парабур, жувазни са жуьре я, маса имамрихъ галазни сецягьатин гьа проблемазик ихтилат къвезва, виридаз, гьуьрметлубур, тербия гуз кӀанзава ихьтин гафарик. Любой са вичӀи кӀвалах хьана, хизан жегьил ктканва, сразу тербия гузваз, яни за ваз развод гузва. Яни гьи гафар сразу шейтӀанза гъизва хьи, абур шейтӀанза гъана эцигнава, как будто дуьньяза тербия гузвай са гафни амач, гьи разводдилай къейд. И башламишзава, за вун хкузва, за вун икӀзава, кичӀе кутазва ма, ахпа лугьузва хьи, за а ният аваз лагьай туш, за и ният аваз лагьайди я, гьил никягь фикӀ жезвайди я, ахпа гьатзава сомненийриз, гьуьрметлубур, я хкана хкуз жезвач, я дуьздаказ яшамишна яшамиш жезвач. И гьатзава сомненийриз абур. Гьавиляй, гьуьрметлубур, за чвез лугьузва жегьилриз, хасатан, жезвай кьадар а гафар рикӀел алудай. Разводдин инал вуч ала, амма тербия гузвай рехъ туш. Амма тербия гузвай рехъ туш, разводдин ихтилатар жезвай кьадар мейир я. И садан, гьуьрметлубур, параз гьам мадан жезва, къехинзава, яни ви ама ихьтинди дач, ви де ихьтинди, вун икӀ ада, вичинбуруз лугьузва хьи, бес чуьз заз свас къачурна чуьн тӀа килигин туш, тӀа амай туш. Абур фикӀ ада, гьуьрметлубур. Абур, урусри лугьузвайвал, после драки руками не машут. Яни уже уьстуьнсди къачузвай чӀавуз хъсанзди, аярзди, багьазди гъана кӀвализ, ахпа чир жезва идан дегь, даш, фикӀ, матуз, са тӀуьз, са тӀуьз, гьана гъатӀуз кхьин ненужный ихтилатар, абурни мусурманриз, гьуьрметлубур, китӀигнавай ихтилат туш. Са алимзав вичин абур юлдашдихъ галаз алакъаяр хъсан теши чӀавуз са дустуни жузуна, вичин кьала вуч хьанватӀа лагьана, и жуьре чахъни жезвачни, эгер заз аквазва дустунихъ садки проблема ава, и чизуна ман, чизурна алимзи жаваб гузва, яни чаз Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гьадис лугьузва хьи, вич, яни юлдашдин, итимдин кьалава сир масадаз ахъа тавун патал. Гьатта зав ахъа жезвач лагьана. Гьуьрметлубур, вахт алатна са кӀус вахтун хизанар цикӀел кьулухъ, тӀалакь хьайила кьулухъ, инсанза чизазва вич кьала вуч хьайиз чуьн къахкъагь тавурзава, и алимзи жаваб гузва, ам лагьана гьил лагьана чарадан дишегьли я лагьана, чаз лагьана чарадан дишегьлидикай рахун лагьана гьамни гьарам я. Гьадин, гьуьрметлубур, эгер чна гьа жуьре Пайгъамбардин гьадисрал, аятрал амал ийиз хьайитӀа, إن شاء الله, жи хизанарни хъсан жезва. Эгер чна телефонрин, фитнейрин, гьина-гьана чӀалахъ жез хьайитӀа, Аллагьди рагъазрай, чунни гьи алай девирзин фитнедик кутазва. Амма имам Шамил лагьайвал, قدس سره, итим итим хьайитӀа, папакайни паб жезвайди я. Гьадин, гьуьрметлубур, итимзи, фикӀад лугьун, капач кьеназ, сеперарназ, развод гузнаназ, ибурал кичӀеяр жезвайди туш. Итимдиз вичин фикӀ лугьун, вич са гафуназ бар лугьузвайвал, вичиз вич ацукьна къарагъ чир хьайитӀа, а дишегьлиярни хъсан чиз. Эгер итимди вичи вич са жуьре тухвайтӀа, гьуьрметлубур, амма дуьздаказ, гьа, и дуьньядал алай кьадар, гьа, кӀвекӀвелай фикӀ хъувунатӀа, гьакӀ къвезвайди я. Гьадин, гьуьрметлубур, чна чун дуьз тухвайтӀа, жи кӀвалин къенера, яни агъур ацукьна, агъур къарагъайтӀа, гьам чаз виридаз бес жезвайди я. Къуй Аллагьди чаз вич рази жезвай, жи хизанар хуьзвай хъсан ахлакьар гурай. والسلام عليكم ورحمة الله.